皆さんソフィー・マルソーさんご存知とは思いますけれども、ちょっとソフィー・マルソーさんがどういう映画に出てらっしゃるかプロモーションのものですけどもご覧いただきたいと思います。I didn't realize that my life would change forever. Allô? C'est pour moi. Vraiment, Vic, si papa veut nous appeler. Ouais. Non, j'ai pas encore attaqué. Dis, elle est en quoi ta salopette rose? Le premier qui approche, je l'embroche.これは随分女性らしい感じでしたね。そうですね。衣装をつけたフィルムなんで、欧州ではあまりそういうのってなくなりましたよね。例えばコルセットだからそんなのをつけるの、それから剣とかそんなのがなくなってちょっと残念です。でも外フェイシングかっこよかったですけども、随分練習なさいました？映画をするとこういうふうに普段はやらないようなことができますでしょう。私こうやって例えば馬だとかそれからサーカスだとかそれからそうですねでフェンシングもそうだしそれからダンスをすることも本当に素晴らしいですよ。この仕事って面白いんです。楽しいんです。13歳からやってらしても全然じゃあもう飽きるとかそういうことは全然ない？やめようと思ったこともないですか？ありますよ。もう今でもどうしようかなって思うこともあるんです。ただやはりやりたいと思う。それからプロジェクトが出てきてこれはやってみようかなとかいうものがある限りはやはり終わりはないなというふうに思いますよ。結局は個人的な経験それから私のキャリアそういう中で私もこういう仕事をやっていけるので最後までできるかな。そういう意味ではラッキーだったと思います。もう30年以上やってきてもしもう嫌だなと退屈だなと思ったらもうとっくにやめていたと思います。そういう情熱がないと。で今ちょうど上映中の映画に出ていらっしゃるんです。可愛い名前なんですがマーガレットと素敵な何かというのに出ていらっしゃるんですね。今上映中なんですけどちょっとその映画見てみますね。Margaret. Cette négociation représente beaucoup. Vous savez l'importance de votre travail. Et la confiance que vous m'accordez, oui. 皮肉屋で自信家。Veux-tu être la mère? Oui. 恋も絶好調。そんな40歳のマーガレットに届いた一通の手紙。Tu me reconnais vraiment pas? Ce soir, mais il peut pas me dire ça ce soir. Vous pouvez pas m'oublier, lui, là? Ou crever, ou les deux, je sais pas. Bon, c'est qu'un petit notaire de province. Maria Callas. Paraître inébranlable. Oh là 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 là. Lettre numéro 3 et 4. Lettre 1. Cher moi-même, d'abord, joyeux anniversaire. Au secours. Anniversaire, ça prend 2 yens. J'ai un cadeau pour toi. J'espère que ça te fait plaisir. Moi, c'est mes préférés. Et j'en ai presque 200. Aujourd'hui, j'ai 7 ans. L'âge de raison. Je crois bien que c'est l'anniversaire le plus cool de toute ma vie.
可愛いですね。自分に書いた手紙。若い時に。Ouais, c'est une bonne idée. いい考えだと思いますよ。ほら、交渉人がこの手紙を持ってくるんです。その手紙の中に書いてあるんですけれども、もうあなたが夢で思っていた通りのものになっていると思うわよ。ちょうど栄光の中にというか、自分の仕事の中で大きな成功しているところが、本当に私これでいいのかしら、これをやりたかったのかしら、なんだか世界を救うとか、もう子どもたちで飢えている子どもたちに食料を与えるとか、それからメーカーの方に行ってここでお金を稼ぐとか、でもそういう時に子どもの時のあの気持ちはどうなったのって、そういうのを考えさせる映画なんです。